Right. Yang ini dia ada dua juga sebenarnya, iaitu yang pertama dia akan ada bergraf. Saya punya tekaan yang ini adalah fizik lah, nanti dia akan buat graf. Yang kedua tak ada graf Yang ini saya rasa bio. Hari tu kamu buat yang untuk makanan-makanan tu apa semua tak ada buat graf kan? Bio yang kena buat graf betul? Berkadar terus atau berkadar songsang ni. So saya punya tekaan nanti fizik akan bergraf, yang bio ni dia tak ada bergraf, dan kemudian untuk amali kimia kita kata dia mungkin tak berpandu lah. Dan sekarang ni memang sangat jelas lah dia adalah bahasa Inggerisnya kita panggil sebagai chemical cell. Yang ini yang kamu akan buat dan celup-celupkan yang itu Baik, jadi kalau kamu tengok daripada Negeri Sembilan, okey, ini Negeri Sembilan, saya ada bagi forward. Right, macam biasa, right, bila kamu buat amali, kamu buat serentak. Okey, tiga-tiga amali tu kamu akan buat pada masa yang sama, 2 jam 30 minit kalau saya tak salah. Right, kamu kena semak. Right, benda yang pertama kamu kena buat semakan lah. Right, bila kamu buat semakan, kamu kena tengok, okey, mungkin dia akan bagi kamu alat guna bersama. Faham maksud saya? Alat guna bersama maksudnya contohnya, kalau dalam chemical cell kita guna voltmeter, fizik tadi Muhammad Yunus bagi tahu, yang lepas pun kamu ada buat menggunakan voltmeter. Jadi voltmeter tu mungkin dia bagi satu saja. Nanti boleh guna untuk kimia, satu lagi boleh digunakan untuk fizik. Maksudnya dia tak akan bagi dua lah. Sebab voltmeter buat masa sekarang harga dia 250 ke 271. Memang kita kekurangan duit lah untuk nak beli banyak-banyak tu. Right, bahkan saya dengar mungkin kamu kena ada station nanti kamu akan share juga. Mungkin alat tu kamu kena share seorang atau dua ataupun tiga orang lah, bergantung kepada ni. Mungkin UKM kaya ke apa kan, tak ada masalah, okey lah, lega lah kamu. Kalau macam sekolah-sekolah dia mungkin terpaksa share. Right, jadi benda yang pertama nanti dapat semua barang, dia akan ada 3 besen. Right, dia ada besen kimia, fizik dan bio, dia ada 3 bekas. Jadi cuma saya tak pasti yang yang kena kongsi nanti, macam contoh voltmeter dengan fizik dengan kimia tu, adakah dia akan letak dalam kimia ke dia asing, itu saya tak pasti Tapi yang dengar-dengar memang dia akan bagi kamu 3 besen. Right, satu fizik, satu kimia, satu bio. Kemudian kamu kena semak lah. Right, jadi kamu kena semak semua sekali. Right, bila dah semak kamu tandakan. Right, ini barang-barang yang kita ada lah. Ini contoh dalam Negeri Sembilan Right, okay. Kalau kita tengok amali MRSM sebab saya pun baru dapat tadi daripada kawan saya, dan sebenarnya tak boleh nak share lah. Dia macam tak bagi share sebenarnya. Right, tapi saya tunjukkan juga untuk kamu. Right, dia lebih kurang, sebenarnya lebih kurang saja, cuma dalam MRSM ini dia menggunakan jalur X, jalur Y dan jalur Z lah. Right, dia ada jalur kuprum. Right, dan dia kalau kita tengok, dia sebenarnya sama sahaja dengan Negeri Sembilan. Right, apa beza dia? Kalau kamu tengok Negeri Sembilan yang kamu ada, dia tulis kepingan kuprum, copper stripe ni. Dia terus bagi kepingan zinc, zinc stripe, dan juga paku besi iron nail ni. Paku memang betul-betul dia bagi paku lah. Kalau yang ni, kalau kat sekolah kita memang pakai paku, lepas tu menggunakan pita magnesium. Right, kamu boleh bezakan zinc dan juga plumbum, lead. Lead, dia punya logam dia lembut sikit Kalau kamu pegang dia agak macam berat, lepas tu
kalau kamu macam bengkok-bengkok kan dia lebih lembut daripada zinc. Kalau magnesium ni kamu nak kena kikis guna kertas pasir nanti. Right, maksudnya dia ada lapisan oksida, dia ada oxide layer. So you must use your sandpaper to remove it lah. Bila kamu kena remove tu, kamu akan gunakan sandpaper lah nanti. Right, okay. Kita tengok yang ini. Yang ini dia amali berpandu lah. Right, so diagram 1 show the apparatus set up for experiment to determine the voltage of the Voltax cell. Dan ini memang Voltax cell lah. Kita panggil dia sebenarnya simple cell. Kita tak panggil dia Daniell cell. Sebab yang ini dia memang kita guna satu larutan. Kalau yang Daniell cell tu dia kena pakai dua larutan. Dia kena pakai salt bridge ataupun porous pot lah. Right, so kita kena buat lebih kurang macam ini. Cuma yang ini dia dah berpandu jadi dia dah bagi tahu. So, right, carry out an experiment by following the steps. So, kita pun ikut saja. Right, so yang ini nanti mungkin kalau yang kamu dah buat hari tu, kalau ikut Yusof, katanya kamu kena tulis. Right, so use berapa arahan dia nanti, silinder dan measure berapa larutan yang dia suruh. Right, so itu yang pertama. Kemudian sebenarnya kamu kena guna sandpaper. Right, kamu guna sandpaper, kamu rap-rapkan dia dengan zinc, apa lagi tadi alat kita guna, paku besi, magnesium. Right, dan juga zinc ini kamu kena bersihkan dulu dia sikit-sikit dengan kertas pasir, sandpaper. Right, kemudian dip both zinc stripe and copper stripe into the sodium chloride. Yang ini sebenarnya tertinggal ni, arahan dia tak jelas ni. Okay, dia pergi kepada nombor 3. Right, complete the circuit by connecting both zinc stripe and copper stripe to the voltmeter by using connecting wire as shown in the diagram 1. Right, so kemudian read the value at the voltmeter and record the reading in the table 1. Right, okay. Saya tak sure kamu punya voltmeter tu macam mana. Right, berapa titik perpuluhan untuk voltmeter? Hello? 1. Cikgu. 1. So macam mana cikgu lecturer ajar? Nak tentukan dia 1. Okay, alright. Dalam minggu ni ada perdebatan sedikit antara cikgu-cikgu. Ada yang mengatakan 2 titik perpuluhan, ada yang mengatakan 1 decimal place, ada yang mengatakan 2 decimal place. Right, okay. Itu punya problem sebab ini adalah first time, jadi saya pun tak tahu nak jawab. Cuma setakat ini conclusion kita orang adalah 1 decimal place lah. Setakat ini conclusion kita orang adalah 1 decimal place sebab kita ikut kertas 3 yang sebelum ini. Cuma kalau base kepada apparatus, base kepada alat radas kamu nanti, right, kamu kena tengok the smaller scale. Right, kalau smaller scale kamu 0.2, 0.2 bahagi 2 kamu dapat 0.1, right? 0.2 over 2, we get 0.1, meaning 1 decimal place. Tapi kalau kamu punya scale, the smaller scale itu adalah 0.1. Okay, 0.1 you divide by 2, you akan dapat 0.02. Betul kan? 0.02. So dia ada 2 decimal di situ. Right, jadi please remember, tengok balik kamu punya alat radas, bincang balik dengan lecturer. Berapa sebenarnya titik desimal yang sepatutnya lah. Sebab ada cikgu dia beria-ia, dia bagi tahu voltmeter 2 decimal place. Cuma kami setakat ini conclusion kami adalah 1 decimal place lah. Right, cuba bincang dengan lecturer kamu. Macam mana nak tentukan smaller scale.
Macam saya dimaklumkan dulu smaller scale adalah macam tadi, kalau 0.2 kita over by 2 kita akan dapat 0.1. So dia adalah 1 decimal place. Kalau 0.1 over by 2 dia akan dapat 0.05. So di situ ada 2 tempat perpuluhan. Right, memang yang ini kami pun berbincang panas, cuma conclusion yang kita ada sebab base pada kertas 3 yang lepas. Right, kamu untung, kamu cuba tanya tengok. Kok ada lecturer yang expert ke atau ada orang yang expert kan? Okay, sebab kita orang cikgu-cikgu je, jadi kita mungkin. Right, okay, number 6, replace the zinc only with iron nail, ferrum and deep iron nail, apa semua ni saya rasa kamu semua dah buat, lepas tu read the value. Right, okay, kalau ditakdirkan memang kamu kena buat report, tolong gunakan perkataan repeat bukan buat serentak Right, dalam prosedur kita kena sebut repeat. Right, dan kemudian yang penting adalah yang inilah, record. Bla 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 kamu buat, kemudian record the reading, kemudian repeat. Right, okay, so untuk nombor 1A ini adalah record the voltmeter reading in the table 1. Yang ini kamu punya lecturer, saya pun kena duduk dan kita buat serentak dengan kamu lah. Kalau ada 3 sesi, kita akan buat 3 kali lah. So yang ini akan base pada kita punya bacaan lah. Maksudnya bacaan kamu dan bacaan saya, kemudian baru dia buatkan skema dia. Dia dah ada skema asal tapi dia akan modified berdasarkan skema locality lah. Maksudnya dia akan tengok kepada kita punya skema lah. Takut ada yang alat radar salah kan. Cara bancuhan salah dan sebagainya. Right, okay, so B. Based on your experiment that using pair of zinc and copper metal, state one observation at the voltmeter. Right, so kalau yang ini, apa kamu punya jawapan Observation at the voltmeter. Indicate the direction of electron flow by using arrow at the connecting wire in diagram 1. Right, so apa kita punya observation at the voltmeter? Tahu tak cara nak membuat observation? Ada yang menulis ke? Right, macam mana kita nak buat observation yang ini? Tak tahu cikgu. Alright, okay. Kalau buat observation, kita kena guna 5 sense kita tu. Right, apa yang kita boleh nampak, apa yang kita boleh dengar, apa yang kita boleh hidu, apa yang kita boleh rasa dan apa yang kita boleh sentuh lah. Right, so kalau voltmeter ni apa yang kita boleh nampak, what we can see. Apa yang kita boleh nampak? The deflection of needle kan, pesongan. Right, okay, kita akan nampak ada pesongan lah sebenarnya, the deflection of needles. Right, the value of sum of reading. Right, right, so state the inference. Macam mana kamu buat inference? Based on your observation. Right, biasanya kita amalkan. Right, okay, why, when, how. Right, okay, kenapa needle kita bergerak? Kenapa kita ada deflection? Why we have the deflection? How the deflection is happened? Right, kalau kita ni buat inference ni biasanya adalah first conclusion. So kita memang amalkan why, when, how lah. Right, okay, so based on our observation, berlakunya pergerakan elektron, arus terhasil. Right, voltage produced kan. Right, okay, state the variable. Yang ini semua tahu kan? Untuk manipulated, biasanya yang ini, kalau dalam kes ini elok kita sebut contohnya lah, dalam kes yang negeri 9 ini, kita memang menggunakan, dia dah bagi tahu magnesium, ferrum,
zinc dan juga copper. Right, kalau kamu baca eksperimen ini, sebenarnya yang kita fixkan di sini ada dua, copper stripe dan juga copper solution. Right, kita ada dua benda lah yang kita fixkan, iaitu copper stripe dan juga copper solution. Right, bila kita bercakap tentang copper solution, right, mass state, dia macam ini macam mana saya nak bagi tahu kamu, macam sekejap saya tulis, saya type kat sini. Right, contohnya di sini kita kena bagi copper to sulfate solution. Right, okay. So kalau kita, bila kita buat contoh macam ini, 100 cm cube copper to sulfate solution. Alright, yang ini dia akan salahkan kamu lah. Sebab kita kena sebut molarity. Ini masalah dia dengan kertas 3 yang lepas lah. Right, kalau kita nyatakan volume must have molarity. So 100 cm cube of 1.0 mole per dm cube. Kamu kena nyatakan dia punya molarity. Jadi nak selamat kamu hanya just tulis copper to sulfate solution. Right, tak payah bagi tahu berapa isi padu dan sebagainya lah, dan elok pun kamu tak bagi tahu. Right, yang kamu manipulasikan kat sini macam contoh tadi, kalau kita tengok balik yang itu adalah magnesium. Right, kita ada iron, kita ada zinc tadi. Right, yang kita responding kat sini kalau ikut di sini adalah voltage produce lah kan, voltage produce. Ada jawapan lain yang kamu rasa? Alright, dia menentukan nilai voltan, so tak ada masalah. Alright, okay, so yang ini operational definition. Okay, boleh buat tak operational definition? What you do, what you see kan? Lecturer bagi tahu what you do, what you see. Yang ini okay lah, no problem. Maksudnya what you do, you dip two different metal. What you see, what you observe is voltage produce kan, voltage produce. Right, so what you do, dip two different metal that connected with a complete circuit, then we observe the voltage produced. Right, jadi yang ini saya fokuskan lebih kepada yang ini saja sebab yang lain-lain tak penting lah untuk kamu tahu buat masa sekarang. Right, sebab operational definition ni biasanya memang untuk amali saja, untuk kertas yang lain dia tak ada keluar. Right, so what you do, what you see, what you do, you dip two different metal Right, you jangan kata kita dip two metal itu salah sebab kita kena menggunakan different metal sebab dia mesti ada different potential baru dia boleh ni. Cikgu, kalau yang manipulator tu letak type of metal stripe. Habis zinc tu kan type of metal juga kan? Okay, kalau kita nak letakkan metal stripe kat sini, metal stripe dia dah macam tak betul. Right, sebenarnya yang kita manipulated kan adalah pair of metal sebenarnya. Kalau nak lebih faham lah, sebenarnya yang ini lebih kepada pair of metal. Sebab apa pair of metal? Sebab nanti kita akan gabungkan magnesium dengan copper. Right, lepas itu kita akan buatkan zinc dengan copper. Lepas itu kita akan buatkan iron dengan copper. Right, kalau tanya saya, cadangan saya elok kamu bagi
dia punya apa nama metal yang dia gunakan lah. Sebab di sini kita fixkan kalau kamu baca balik dalam Negeri Sembilan. Saya tak cakap dalam SPM nanti Alright, so dalam Negeri Sembilan ini kalau kita tengok memang kita fixkan copper stripe. Jadi kita tukarkan pair of metal dia tu. Right, magnesium, iron, zinc dan sebagainya. Jadi sebenarnya manipulation di sini adalah pair of metal. Ataupun sebenarnya kalau kamu expert, kita panggil sebagai metal as anode. Right, sebab kita fitkan kat sini copper stripe ni sebagai as cathode. Yang ini ataupun nama lain dia sebagai negative terminal. Saya takut nanti kamu lagi confused pula. Yang ini adalah positive terminal. Right? So, kalau yang itulah. Right, okay. So, predict the change size of electrode negative terminal is copper stripe, aluminium stripe. Aluminium are dipped into copper sodium chloride solution. Right, predict the change in the size of electrode of negative terminal. Right, negative terminal ini sebenarnya adalah aluminium. So, aluminium become what? Ada yang boleh jawab? Size of aluminium stripe decreases. Okay, boleh. Right, okay, become thinner. The size of copper aluminium stripe decreases pun betul. Right, explain why. Atom aluminium loose. Oxidation. Connect the electron to form aluminium ion. Right, so why aluminium size decreases or become thinner? Because atom aluminium oxidation ataupun atom aluminium lose electron or donate electron to form aluminium ion. Right, yang ini saya rasa tak ada masalah kot. Kelaskan semua ion dalam larutan ini saya rasa kamu tak ada masalah. Right, sebab dia hanya cation ion dan anion. Right, kita cuba tengok MRSM. Sebab saya pun MRSM ni saya baru dapat. Right, you are required to carry out an experiment to determine the voltage of simple chemical cell by pairing copper stripe. Nampak tak? With different type of metal. Inilah yang saya bagi tahu tadi. Inilah dia sebenarnya manipulated dia. Right, yang you nak buat, you sebenarnya nak tengok responding di sini adalah voltage. Right, dengan cara kita buat pairing with copper stripe lah. With different metal. So sama saja, cuma kat sini dia tak ada bagi nama, dia hanya bagi tahu di sini adalah metal stripe, kemudian kita ada copper stripe dan kemudian kita ada copper to sulfate. Alright, copper to sulfate warna dia blue. Right, disebabkan kita buat ni nanti mungkin right, blue copper sulfate become pale. Right, kenapa copper to sulfate become pale, blue become pale? Sebab the concentration of copper sulfate decreases. Right, blue copper sulfate paler. Right, the concentration of Cu2 plus ion decreases. Right,
Ini kalau dia tanyalah kenapa warna biru itu ni. Tapi kalau fikir-fikir mungkin dia tak tanya sebab kita guna satu larutan tu berulang-ulang kali. Right? So, apa dia soalan MRSM ni? Saya rasa kalau ikut Yunus cakap dengan saya sebab yang ada tadi Yunus dan ada dua orang lagi. Right? So, plan an experiment by using the apparatus and material provided lah. Jadi, yang ini adalah kita panggil sebagai unguided lah. Maksudnya amali yang tak berpandu. Right? So, jadi kamu statekan lah. Right, yang pertama kamu kena clean metal Yang pertama biasanya kita clean metal. Clean metal lah, maksudnya apa metal yang kita ada kita clean. Yang kedua kita measure copper sulfate. Right, kemudian kita put into beaker. Right, kemudian kalau saya suka kamu buat connection dulu. Connect the circuit, kemudian voltmeter. Right, baru kamu dip to different metal. Right, lepas itu baru kamu read, kemudian kamu record. Lepas itu baru kamu repeat. Right, so di sini macam ada 6 step di mana 3 markah sahaja kalau untuk MRSM ini dia bagi 6 markah, dia bagi kamu 6 markah. So 6 markah Right, so the next one, state one observation from experiment. Sebab yang ini dia kita tak, sekejap, baca soalan balik. Baca soalan balik, dia kata apa sekarang ini. Okay, alright. So you are required to carry out experiment to determine ini. Right, kita dah buat prosedur, kemudian state one observation from experiment. So yang kita boleh nampak, sebab kita buat sekejap ini, kita boleh nampak voltmeter reading dia sekarang ini. Right, yang kita boleh nampak adalah voltmeter reading. Voltmeter show a reading ataupun the needle of voltmeter show deflection. Right, sebab kita buat sekejap sangat jadi kita tak nampak dia become thinner, become thicker, blue become paler, itu memang kita tak boleh nampak. Right, jadi di sini lebih kepada state one observation, maksudnya kita nampak ada bacaan ataupun ada pesongan deflection. Right, so based on kita punya observation, so kita nampak ada voltmeter reading, so kita patut bagi tahu electron transfer occur ataupun electric current is produced, ataupun sebenarnya dalam tajuk ini kita panggil sebenarnya potential difference. Right, there is a potential difference between two metals. Right, jadi untuk yang ini nampak dia bina construct a table to record the voltage and negative terminal in the cell in this experiment. So construct a table to record the voltage and negative terminal. So kita construct lah, maksudnya di sini kita mungkin ada 2, mungkin ada 3. Sebenarnya ada 3 iaitu pair of metal. Kemudian kita ada negative terminal. Yang ini negative terminal. Kemudian kita ada voltage. Okay, right. So yang ini kita ikut dia punya ni maksudnya sekarang ni kita kena tulis dulu voltage V unit. Right, sebab sekarang ini kalau kita baca yang ini nombor 1, nombor 2, yang ini adalah yang last. Kita kena buat macam tu.
Right, jadi yang ini mungkin kamu akan buat nanti magnesium dengan cuprum ataupun dia akan bagi, kalau tengok MRSM ini, dia bagi X, Y dan Z. So mungkin yang ini ferrum dengan cuprum. So kalau yang ini semuanya nanti, yang ini adalah magnesium, yang ini adalah ferrum. Right, boleh tak boleh kita tulis sebagai formula dan sebagainya. Kalau tengok yang lepas-lepas, kita tak ada masalah kalau kita letakkan magnesium ni. Cuma cadangan saya kalau boleh tulis penuh lah nama dia. Sebab kita first time ni, jadi kita tak pasti lagi macam mana marking dia. Right, kita pun base pada paper 3 yang sebelum ini. Right, okay, deduce the relationship between the pair of metal and the voltage of the cell. Right, kalau kamu ingat kita sekarang ada E-cell kan. Right, kalau based on E-cell itu, the more different value of between two metal, dia punya, orang kata apa, dia punya tu lagi jauh lah. Right, the more distant of metal. Umi. Okay. Right, dia jawab dia macam ni kalau skema dia. The pair of metal with a greater difference in standard electropotential will produce greater voltage dan juga voltmeter reading. Right, the further of distance of metal, cuma di sini sebab kamu semua dah guna standard electrode potential SEP tu. So the pair of metal with greater difference in standard electrode potential will produce greater voltage. Right, yang ini kamu hanya susun, cuma baca soalan dia nak arrange itu daripada mana, arrange. So kamu kena ada X, Y, Z dan copper, lepas itu descending. Alright, maksudnya di sini kamu akan tengok base pada you punya data, yang mana nilai dia paling tinggi, yang itu sebenarnya duduk atas nanti. Right, itu biasanya magnesium lah. Lepas tu kita akan follow lain nanti. Sebab dia bagi X, Y dan Z, meaning yang ini dia, kamu kena kekalkan guna X, Y dan Z lah. Right, yang ini predict the voltage in the cell. The experiment is repeated using X stripe and Y stripe. Ini saya rasa mungkin kamu boleh buat eksperimen tu nanti. Mungkin dia akan base pada nilai yang kamu bagi. Dalam skema MRSM pun dia bagi nilai. Dia tak ada bagi nilai, dia just bagi maksudnya nilai yang kamu dapat nanti tolakkan nilai yang sebelumnya. Right, maksudnya yang ini kira lah calculation. Right, okay, ada soalan nak tanya tentang amali? The higher the distance of metal. Ini salah Syakir. The higher the distance of metal in recipe itu salah. Itu memang tak betul kalau jawapan dia. Sebab dia mesti the pair of metal. Kalau the higher the distance of metal ini memang tak betul dalam SPM, tak betul dalam amali ni pun tak betul. Ada soalan lain yang kamu nak tanya? Kalau MRSM dia, saya tunjukkan MRSM punya skema. Dia tak boleh macam yang Syakir tulis tu, memang itu tak dapat markah lah. Kalau kita dekat biasa memang kita tak dapat. Yang ini yang saya bagi tahu. Right, the pair of metal. Right, the pair of metal with greater difference in SEP will produce greater voltage. Dia begitu. Kalau the higher the distance tu memang, kalau kata dua pun memang salah tu sebenarnya. Right, okay. Ada persoalan yang kamu nak tanya? Sebab saya seorang dia bercakap
Right, okay, kalau kamu, saya pun tak sure kamu ada soalan ke tak ada soalan, saya tengok. Cikgu, ujian amali paling susah dekat mana sekarang ni? Amali setakat ini, kita tak pasti sangat sebenarnya. Yang kamu kata ujian amali paling susah dekat mana. Sekarang ni saya rasa tak susah sebab kamu semua dah ada macam hint-hint. Kan tadi ada yang kata kalau kimia setakat ini memang kita nampak sangat jelas chemical cell. Okay, cuma biasanya kalau budak ramai tak boleh jawab, biasanya operational definition lah. Heat of displacement setakat ini tak nampak bukan dia. Memang chemical cell. Setakat ini memang chemical cell. Heat of displacement itu tak mungkin lah Muhammad Syakir buat tahun inilah. Sebab apa? Dia hanya bagi satu larutan. Kalau kamu buat heat displacement, kamu kena pakai 2-3 larutan. Sebab kamu nak pakai satu logam tu kamu celup nanti dia tak boleh. Dia memang akan tak berapa betul lah. Lagi satu, kalau ikut list pendek yang kawan saya bagi, tak ada termometer. Tak ada termometer. Right, okay. Walau macam mana pun, cubalah yang kamu rasa. Cuma saya punya tekaan adalah chemical cell. Right, okay. So kalau ada soalan kemudian kamu boleh type sini, saya sambil-sambil ni saya tengok. Right, okay. Kita nak tengok kepada periodic table chapter 4 dan juga chemical cell, chemical bond chapter 5. Kita mula tadi 8.30, kita akan habis 10.30, right? Alright, okay. So kita semua tahu tentang periodic table. So inilah kita punya periodic table. Kita ada group, kita ada period. So make sure kamu tahulah apa sebenarnya definition for group, definition for period. So the group of element arranged in horizontal ataupun vertical kan untuk group dan juga period. Right, kemudian untuk group 1, group 17 dan juga group 18 lah. Okay, yang ini memang kita kerap akan keluar dan kita biasanya akan fokus kepada 3 yang ini. Right, kalau 3 yang ini biasanya saya suka sebut sebagai Li, Na dan juga K, linak. Alright, so biasanya kita akan fokuskan pada inilah lithium, sodium dan juga potasium. Right, untuk yang ini biasanya kita lebih fokuskan kepada 3 iaitu klorin, bromin dan juga iodin. Sebab fluorin ni dia sangat reaktif dan juga asetin adalah dia radioaktif. Yang latest ni bawah asetin ni kita ada lagi satu, organiston ke apa saya tak ingat. Right, untuk group 18, right, noble gases. Right, kita ada helium, neon, argon, krypton, xenon dan juga radon. Ada lagi satu yang latest. Right, so yang ini kita sebenarnya just tahu tentang dia punya group, dia punya elemen dan juga dia punya why no chemical reaction, why no chemical properties. Right, bila kita bercakap tentang group, kita akan bercakap tentang down the group. Right, bila kita bercakap tentang down the group nanti, sebenarnya yang benda yang kita nak bercakap adalah yang pertama tentang size, kemudian distance. Right, distance, kemudian dia punya weak attraction. Right, so biasanya kita akan bincang 3 ni lah. Right, size bigger. The distance between nucleus to valence electron is further. The force attraction between nucleus to valence electron is weaker. Lepas tu kita akan tengok kumpulan group 1 ataupun group 17. Sebab group 1 dia easier to donate. Group 17 hard to attract electron, right? So untuk force of attraction, dalam group 1 kita lebih fokus kepada atom.
Right, kumpulan 17 kita masih lagi ada gunakan molekul. Yang kumpulan 18 ini kita gunakan atom. Alright, jadi force of attraction dia yang ini menggunakan metallic bond, yang ini van der Waals dan yang ini pun van der Waals. Cuma kita tak discuss sangat tentang group 18. Right, untuk melting point dan juga reactivity lah yang biasanya kita akan fokuskan untuk melting point. Untuk group 1 disebabkan the size is bigger, metallic bond is weaker. So the melting point and boiling point going down the group is decreases. Right, dalam buku teks, dalam buku kebanyakan reference book, dia akan kata metal group 1 ni dia punya low melting point. Tapi jangan salah faham dibandingkan when we compare group 1 with group 2, group 13, group the others metal, yes, the boiling point, the melting point for the metal group 1 is the lower. Tapi dia still higher, bukan low. Dia high melting point compared to group 17 or group 18. But when we compare group 1 to group 2, group 13, melting point group 1 is the lower. Right, so reactivity group 1 increases when we going down the group 17 decreases. Group 18 we don't talk about the reactivities. Right, okay, so group 1, do you remember what the reaction? We have 3 reaction with water, with oxygen, with chlorine gas. Right, when we put into the water, what we can see, 2, how fast it moves, and the flame. Right, the movement and the flame, what the color of the flame. Then the equation. Right, when we burn with oxygen or chlorine gas using the gas jar, right, so we look to the flame and end product. End product is base. This one is a base, right? From base, we make it to alkali. So this one, when we call it alkaline solution, produce. Right, so the chlorine, we look to the flame. Right, when we look to the group 17, right, we must know about the color. Right, the fluorine is pale yellow, chlorine is yellowish green, bromine is reddish brown liquid. Right, meaning in our books, bromine is liquid, iodine is solid, so purplish black. Right, the chemical property for the group 17, halogen. Right, so we must know when we dissolve into the water, it will become 2 HCl and HOCl. So HCl, we call it hydrochloric. HOCl, we call it hypochlorous. So it's different name. Right, also with sodium hydroxide, we have sodium with what we're using, then sodium with chloride. This one we call it chloride. Right, the next one we burn with iron. So please, when we burn with iron, we produce is, for example, ferrum Cl3. Right. We don't have ferrum Cl2. Right. Because ferrum 3 is most stable. That's why when we discuss about the equilibrium in redox rusting, we have the first one is iron 2, then the last one is rust is iron 3. Right, the next one from left to right across the period, this one the size is decreases. Right, electronegativity also the size decreases, electronegativity is increases. Physical state from solid to gas, then metal
semi-metal and non-metal. Kemudian we call it oxide property. Oxide property, this one is base, this one is amphoteric. Amphoteric is aluminium oxide. Right, so aluminium oxide is amphoteric oxide. Right, if you want to remember NaOH, KOH, so this one is base or this one is alkaline, right? Alkaline. Hai. So this one normally is ACl, right? So that's why how we to remember this is acid because this one is HCl. This one is base because Na or KOH. Right, for the transition element, we just only have 4 special characteristics. Right, form color ion, form different oxidation number, form complex ion, and as a catalyst. Right, any question? No question. Alright, kita tengok soalan yang saya ada bagi kamu. Right, okay, soalan trial Johor. Right, this one is number 1 Number 1 maksudnya this one very easier question lah. Right, 5 markah. So diagram 1 show the periodic table of element. The letter used are not the actual atomic symbol for the element. The letter used are not. Maksudnya kalau kamu bagi klorin, dia sebenarnya salah lah kalau ikutkan kita yang betul lah. Right, macam contohnya P tu kamu kata dia sodium. Kalau ikutkan dalam kes ini sebenarnya salah. Cuma SPM dia friendly sikit. P itu sodium betul. Dia macam itulah. Right, S itu potassium kan, kamu ganti dia. Boleh, tak ada masalah. Right, so based on diagram 1, so what the meaning of the period? Right, so should be the horizontal row in the periodic table of the element. Right, what is the basic principle used in arranging the element of the periodic table of element? How we arrange the element in the periodic table? Increasing the proton number. Right, increasing order of proton number. Okay, ascending. Alright, okay. Good. Element T is argon. Name the group of T. So T is name the group. So name the group. Right, group noble gases. Kalau yang ini Johor dia just tulis itu noble gases Right, dia tak tulis tentang group 18 ataupun group tahu tak kamu boleh tulis sebenarnya Roman Group 1 Roman, group 2 Roman, group 3 Roman. Group 13 boleh digantikan dengan group 3 Roman yang 3 slash. Right, which element have the same chemical properties? Right, so based on our diagram 1, which one have the same chemical properties? Which one? Which one kita ada ni same chemical properties? Right, kita ada PQRSTU. Alright, okay. PQS, okay. Syakir betul ni, dua-dua markah boleh dapat. Okay, jawapan Syakir betul. Alright, okay, good. So yang ini sebenarnya tak susah lah.
Right, okay. Apa masalah bila dia bagi kita dalam periodic table yang ini? Biasanya, right, kalau kamu tengok A, D, F. Yang ini adalah same group. So, bila same group, dia akan tanya nanti tentang reactivity. Right, kemudian kita, okay, soalan ini tak cukup. Yang ini dia hanya ada same reactivities. Right, saya tunjukkan kamu balik yang ini. Right, kalau kamu tengok yang ini, PQR. Yang ini adalah same period. Right, jadi yang ini dia akan tanya tentang size nanti. Right, dan kemudian dia boleh tanya kamu PQRST yang dia akan suruh kamu, dia akan tanya juga tentang size dan dia suruh kamu arrangekan. Arrange. Right, sekarang ini yang paling smaller PQRST ini, which one yang paling smaller? Paling smaller. Kalau tengok berdasarkan Johor ini, which one the smaller? Which one the element the most smaller? PQRST. R. R. Okay. Good. Atif, betul. Right, sebab the biggest one is S. Right, the smallest is R, Q, P, then T, then S. Alright, so good. So yang ini nanti kalau untuk Terengganu ini question 2. So yang ini nanti dia akan tanya kamu lebih pada group lah sebenarnya. Alright, so diagram to show the part of the periodic table of element A, B, C, D, E, F are not the actual symbol of the element. So again, what is the basic principle used in arranging the element? Right, so tadi pun kita dah cakap according to according to ascending proton number of the element. So state 2 element are placed in the same group. Right, 2 element is same group, A and D or A and F. D and F, jawapan dia bagi pada kat sini, dia bagi D and F. D and F. A and D, A and F, itu betul A and D, A and F, D and F, F and D, itu pun betul. Right, write the electron arrangement for, yang ini kena alert. Right, write the electron arrangement for atom or ion. Okay, so alert Adakah question itu ask you electron arrangement for atom or ion? Right, ion please no more valent electron. Should be 8, right? So this one the question asks about B. B is second period, group 18, 17, 16. So should be right, okay. 2.6, yes, good. 2.6. Okay, yang lain-lain boleh tulis sebab kamu tak bercakap jadi boleh bertulis lah nanti saya tengok. Okay, Fatul Amar ada tulis ni, right, okay. Yang lain-lain kita ada 40 orang, ada 30 lebih. So boleh kamu tulis-tulis, kita tengok. Right, kita belajar mana yang tak dapat markah, itu yang penting sebenarnya. Right, atomic size of E is smaller than size of D. So, E and D, E dengan D, ED ni adakah same group? Adakah same period? Itu yang kita sebenarnya nak kena tengok. Right, jadi kita tengok di sini ED adalah period. So, dia adalah period. ED, ya betul. Dia adalah period. Right, bila dia same period, so kita kena tulis macam ini. Right, the number of proton of
atom. Alright, dalam bab jadual berkala, dalam bab 5 chemical bond, kamu memang kena tekankan tentang atom. Tak boleh tulis elemen. Right, kalau kamu tulis elemen, lebih kepada dia tak dapat markah nanti. Right, the number of proton of atom E is more than atom D, or the positive charge in nucleus of atom E is more than atom D. Nampak dia bagi skema dia pun, dia memang bagi penekanan tentang atom. Right, the attraction force of nucleus towards electron of atom E is stronger. Okay, jadi dalam periodic table, dalam chemical bond, yang ini kamu kena penting untuk kamu tulis atom, bukannya elemen. Right, kita tengok Selangor. Diagram 4 show the apparatus experiment to compare reactivity of lithium and sodium towards oxygen. Right, yang ini sebenarnya same group. Bila same group, dia akan tanya tentang reactivity. Right, so compare the reactivity of lithium and sodium towards oxygen. Right, boleh tengok dekat diagram yang ini dia punya flame macam tak tinggi, dia punya tu tak tinggi sangat, tapi kalau yang sodium, nampak kan dia punya flame dia lagi tinggi. Right, so soalan dia adalah compare the reactivity. So which one more reactive? So sodium is more reactive than lithium. Lithium is less reactive. Right, okay, terbalik. Okay, boleh, tak salah. Okay, Fatul Lama bukan tak salah, cuma kamu terbalik lah. Biasanya kita kata sodium more reactive. Right, boleh juga, tak ada masalah. Lithium less reactive, betul juga. Right, okay. Sekarang ini, why sodium more reactive? Kalau saya suka untuk kamu buat tentang size. Right, biasanya kita akan bagi tahu yang pertama tentang size. Yang kedua, kita akan bagi tahu tentang distance. Yang ketiga adalah force attraction. Force attraction. Nah, ini jawapan dalam skema dia bagi. Right, okay. So the size of sodium atom, sekali lagi right, size of sodium atom is bigger than lithium atom. Right, betul tak saya bagi tadi, iaitu tentang size kemudian distance. Right, dia biasa memang akan mula dengan the size. Right, bila the size, which one is bigger? Right, the distance between nucleus to valence electron, yang mana akan jadi lebih further. Right, so dalam kes ini kita dah tahu. So the size of sodium atom is bigger than lithium atom. Right, kenapa kita tulis begini than lithium atom? Sebab soalan yang atasnya adalah compare. Right, sebab itu kita tak boleh tulis so size of sodium atom is bigger. Salah. Kita kena tulis size of sodium atom is bigger than lithium atom. Then the distance between the nucleus and valence electron of in sodium atom. Sodium atom lagi is further than lithium atom. Cuma kalau dalam SPM backslash ni, double slash ini memberikan jawapan dia sama ada size ataupun distance ini hanyalah untuk markah pertama. Dia tak akan dapat 2 markah, dia hanya dapat 1 markah. Right, the force of attraction between nucleus and valence electron in sodium atom lagi is weaker than lithium atom. Nampak?
So saya dah bagi tadi yang ini. Kemudian yang keempat ini kita kena tengok group 1 easier to donate. Right, sodium atom sekali lagi is easier to release its electron compared to lithium atom. Right, kita sebenarnya tak salah kalau kita kata sodium atom is oxidation. Right, tapi tu macam tinggi sangat lah. Biasanya kita tulis sodium atom easier to release valence electron. Alright, dan jahatnya soalan bab 4 ini, okay, dia boleh combine dengan chemical bond. Right, state the type of bond that form between metal. Right, kalau kamu ingat saya pernah bagi tahu yang sebelum ini adalah M, ini adalah metal. So yang ini adalah N ini adalah non-metal. So bila metal dengan non-metal, kita akan dapat ionic. Kalau non-metal dengan non-metal, kita akan dapat covalent. Right, so dia senang saja sebab this one adalah between sodium metal and with non-metal, so dia nak type of bond. So yang ini adalah ionic bond. Right, draw the electron arrangement. Right, dalam kita punya syllabus, kita ada electron arrangement, kita ada atomic structure. Ini perbezaan lah. Right, yang ini sebenarnya SPM 2014 dia mula question yang ini. Right, kita ada electron arrangement, kita ada atomic structure. Kalau atomic structure yang ini kamu kena must draw nucleus. Right, kalau electron arrangement itu tak penting sangat, nucleus ada tak ada. Right, sebaik-baiknya lukis lah. Cuma saya nak bagi tahu, right, bila atomic structure kita kena ada lukis nucleus. Dalam nucleus itu mesti ada proton berapa, mesti ada neutron berapa. Right, ini bermula daripada tahun SPM 2014 yang lepas. Right, so the compound form between sodium and oxygen. So kalau kita ingat, kalau kamu ingat lagi, right, okay, sodium ini sebenarnya kalau kita ingat dia adalah 23 atas, kemudian dia 11 bawah. Right, kita ada Na, kemudian kita ada oksigen. Kalau kita refer periodic table lah. Alright, this one kita ada 16, kemudian bawah dia kita ada 8. Right, so kita akan follow yang bawah iaitu kita ada proton number. Proton number sama dengan number of proton equal to number of electron. Right, sebab itu kita akan buat 281. Right, yang kita tulis ni sebenarnya 281 2.8.1 ini adalah sebenarnya elektron, kan? So berdasarkan proton number adalah number of proton equal to number of electron. So dari situ kita boleh tulis electron arrangement. Right, 281 bila kamu draw, tolong draw 28 kemudian kamu bracketkan, letak positif dekat atas. Right, yang ini kita akan refer juga kepada 8. So 8 kita akan dapat, dia akan jadi 26. Right, untuk gambar darjah dia sepatutnya saya kurang bersetuju sikit dengan skema yang ini. Ini skema yang diberikan oleh negeri tersebut. Right, kalau saya suka kamu buat sodium ini buat satu di sini, satu lagi di sini. Tapi ini skema yang diberikan sebab yang ini dia tak
tak tahu dia boleh tafsir ke tak dua ni nanti sebagai ada dua sodium ion, one oxide ion. Because number shell occupied of electron sodium is more than lithium. So ini Fatul, kalau yang saya baru baca Fatul punya tulis ni, right? Idea dia ada dan dia punya number of shell. Ini dia cakap tadi tentang size. Right, Fatul sebenarnya cakap yang pertama tentang size. Number of shell occupied with electron of sodium is more than lithium. Cuma dalam SPM sebenar, Fatul tak dapat markah lah. So, sodium is more electropositive than lithium. Markah kedua ni, boleh dah. Tapi tadi dia tulis tadi easier to donate, more electropositive. Okay, boleh. Easier to donate sebab memang maksud more electropositive. Cuma markah pertama ni Fatul, kamu tak ada bagi atom sodium atom dan juga lithium atom So biasanya kalau dalam SPM ni markah pertama tak dapat lah. Right? So dia memang ni sikit. Right, untuk diagram yang sekarang ini, kalau boleh kamu lukislah dua sodium. Lukis je, sama ada sebelah-sebelah pun boleh, berasingan pun boleh. Right? Saya pun tak pernah ajar pelajar saya buat macam inilah. Cuma ni skema daripada negeri tersebut. Jadi kita ni sajalah. Right, kalau ada soalan boleh tuliskan, tak ada masalah, kita cuba bincang. Right, soalan MRSM Soalan MRSM kalau kamu tengok dia katanya dia agak tough lah. Tapi tengok biasa je. Alright, okay. Kata cikgu-cikgu MRSM soalan dia agak tough. Tapi sekali pandang macam tak ada, biasa je, tak ada apa-apa sangat pun. Right, okay. Diagram 4 show the apparatus set up to investigate the reactivity halogen. Right, maksudnya di sini kita nak tengok tentang halogen. Fluorine, chlorine, bromine towards to iron wool. Ini kalau biasa dengan dapur gosok periuk tu kan. Itu sebenarnya iron wool lah yang nipis punya tu. Right, kadang-kadang kalau kita buat dengan bateri, dia letak dua-dua kabel dengan bateri tu dia boleh menyala, boleh terbakar. Right, so kita ada wool, iron wool, kemudian kita ada chlorine gas. Right, so kita ada chlorine gas, kemudian kita ada soda lime. Right, kita panaskan supaya chlorine more reactive to react with iron wool lah. Right, kenapa kita ada soda lime? Soda lime ni kalau chlorine, kalau gas chlorine excess, dia tak bertindak balas, maksudnya berlebihan, excess. So dia akan dineutralkan oleh soda lime lah. Sebab chlorine ni kan dia dangerous sikit, boleh menyebabkan toksik. Right, so what is the color of the chlorine gas? Oh, ini MRSM, tema baru. Right, okay. What is a chlorine gas? Right, kalau kita tengok balik tadi yang saya bagi dekat awal-awal ini, chlorine gas adalah yellowish green gas. Okay, what the color of the chlorine gas? Yellowish green gas. Right, write the chemical equation for the reaction between chlorine gas, right, meaning Cl2 plus with Fe produce. Ini yang payah dia kalau kamu tak faham. Dia akan jadi Cl3. Right, okay, so ini 2, ini 3, ini akan jadi 2. Right, untuk chemical equation, all formulae correct. 1 mark, then balance. Right, dia punya marking dia senang je. Semua formula betul, kemudian balance. Baru dia akan dapat 2 markah. Right, the calculation. Right, 0.1 mole of iron wool react with excess chlorine gas. Calculate the mass of
produce. So kita dah ada equation. Sekarang ini dia pun dah bagi kita 0.1 mole of iron wool. So kita terus sahaja yang pertama di sini kita akan ratio. Baik, kita akan ratiokan dia. Baik, the first one kita akan ratio, meaning this one adalah Fe kepada FeCl3 kan. So di sini kita kena buat 2 mole Fe ratio 2 mole FeCl3. So 0.1 mole and kita kat sini pun 0.1 mole. So ini adalah marks 1. Right, then marks 1. So the first ratio, the second is mass of ferrum Cl3 equal to 0.1 time width. Right, kita kena calculate lah FeCl3. So, cuba kamu calculate berapa dapat. Saya tengok skema dia. $20.35 tu. Ya, sekejap. 20.35. Alright. So, yang ini SPM kosong Oh, kenapa kosong? Tak ada unit. Right. So, tolong bagi unit Alright, SPM kosong sebab tak ada unit. So, betul kiraan ni? Saya pun tak pasti siapa ni, saya tak nampak dekat screen siapa yang ni. Alright, okay, terima kasih pada yang ni. Saya tak sempat semak tadi soalan 1. Soalan 1. Tak betul ni bukan soalan 1. Okay. Soalan 4. Alright, ini adalah soalan 4. Okay, dapat 20.35 tadi. Cikgu, saya dapat 16.25. Itulah. Saya tengok skema pun lain ni. Alright, kita ada dua jawapan. Tadi 16.25 kan? Right, kita cuba tengok apa salah kita. Apa yang kita punya cara kira. Right, so sekarang ni kita ada dua jawapan. Adakah 16.25? Alright. Ataupun 20.35. Sekarang ni kira ni. Ferrum chlorida, ferrum 3, iron 3 chloride. 5, 6 tambah dengan kita tengok bacaan di sini So kena ambil nilai di situ. Right, so klorin dia bagi kita ada masa klorin dia boleh jadi 35, dia boleh jadi 35.5. So tolong alert lah yang ini Right, bukan soalan salah, dia boleh bagi 35, dia boleh bagi 35.5. Right, yang ini kalau bahasa Melayu kita panggil dia punya mass ni adalah based on kelimpahan isotop. So kamu kena buat yang ini 3 darab dengan 35.5. Right, lepas tu kamu dapat jawapan tu kamu kira. So sekarang ni jawapan dia adalah 16.25 kan? Betul. Alright, okay, Agil. Ada lagi yang ni, cuba tengok apa salah tadi. Yang dapat 20. Saya salah darab tu. Okay. Tak apa, kita belajar kita bukan ni, kita nak tahu kenapa, apa salah dia kan. Kamu jawab macam mana Agil? Kamu kira tu macam mana boleh salah? Oh tak, tadi saya tak perasan yang 35 tu kiraan untuk CL. Saya terkeliru yang FE yang 35. Oh, maksudnya 56 tu kamu darab 3
Alright, okay. Tak, maksudnya dah tahu tak apa. Kita nak tengok apa yang kita punya mistake. Sebab sekarang ni penting kita tahu mistake sebab kita nak markah. Right, bromine also react with hot iron wool but less reactive than chlorine. Right, explain. Right, sekarang ini kalau kita tengok, kita bercakap dengan bromine, kita bercakap tentang chlorine. So yang ini sebenarnya adalah same group. Bila same group, macam biasa, kita mesti jawab sebaik-baiknya. Yang pertama adalah tentang size. Lepas itu distance. Kemudian force attraction. Right, force attraction. Lepas itu baru kita buat conclusion group 17. Dia akan jadi less reactive. Less reactive. Okay. Right. So biasanya point kita yang inilah. Right. Kita akan bagi tahu tentang size. Cuma jangan lupa yang ini tolong atom. Right. So kita kena kira. Bila kita tulis tu pastikan dalam perbincangan kita. Kalau yang ini adalah bab jadual berkala periodic table dan juga chemical bond. Tolong memang kena sebut tentang atom. Right, size of what atom to what atom is bigger, then distance between what to what, right, the force of attraction, then what the group 17 state in the question become less reactive. Baik, ini adalah contoh jawapan yang diberikan. Right, atomic size of bromine is bigger than chlorine, or the distance between nucleus and valence shell in bromine atom is further than chlorine atom. Right, the force of attraction between nucleus and valence electron is weaker, harder for bromine atom to receive or to attract electron. Right, so gunakan point inilah. Right, harder for bromine atom to receive or to attract electron. Right, ada soalan nak tanya yang ini. So far dah nampak patterning dia. Bila kita bertanya tentang group biasanya kita akan bercakap tentang group nanti biasanya kita akan bercakap tentang melting point. Size is bigger, melting point become lower because metallic bond weaker. Right, when we talking about the reactivity, right, we talking about the size, the distance, the force, then we look to the group 1 or group 17. Bromine has, betul, kena gunakan atom, bromine atom has more number shell occupied by electron compared to chlorine atom. So valence electron located further away from the nucleus, nucleus attraction kan, nuclei. Saya rasa ada satu perkataan yang lain, bukan nuclear, nuclei attraction. Betul nanti tolong alert tu, nuclei attraction become weaker, so tendency to receive electron decreases and bromine is less reactive. Alright, so kamu tak letakkan atom lah. So besar kemungkinan untuk tak dapat markah penuh tu memang sangat tinggi lah dalam SPM. Alright, so masalah dengan SPM ni dia lain. Dia memang ada term-term yang kena ada. Right, okay, so kita tengok Melaka. Right, tadi dia bagi kamu periodic table. Yang ini sekarang dia main bagi standard representation Standard representation yang ini biasanya kita tak jumpa ni. Yang ini dalam soalan biasanya kita tak akan jumpa ni 35.5 ni. Right, tapi ini Melaka dia bagi, kita guna sahaja. Right, yang ini adalah standard representation. Dia mesti akan bagi kamu A, X, Z. Right.
Dalam buku kita akan guna yang ini. Ini adalah bigger. Right, yang ini mesti smaller. Right. So yang ini sebab apa dia jadi bigger? Sebab dia adalah proton tambah neutron. Okay, yang ini hanyalah proton. Right, kalau standard representation kita akan tulis A exact. Tak kira lah kamu rujuk what periodic table sekalipun dalam kita punya syllabus, kita kena akur, kena tulis A exact. Right, A itu mesti proton tambah neutron, Z itu mesti proton, X itu adalah simbol of unsur lah. Right, so kita ada sodium 2311, kemudian kita ada potassium 39 and 19. Yang ini saya pun tak boleh nak jawab kenapa dia bagi 35.5 Sepatutnya dia kena bagi 35 sebab kita ada proton plus neutron. Mana datang 0.5 tu? Kalau 0.5 tu dia sebenarnya adalah peratus dia punya kelimpahan isotop. Right, so in which group periodic table chlorine located? In which group? So group group 17. Yes, good. Right, boleh tulis group 17, boleh tulis group 7. 7 Roman Okay, kalau kamu takut tak payahlah, tapi SPM tak ada masalah kalau kamu boleh tulis V11 Roman. Alright, so boleh, tak ada masalah. Right, the next one. Write the electron arrangement for potassium atom. So berdasarkan this one is 19. So kita tulis 2.8.8.1. Right, okay. So sodium and potassium element react with water to produce metal hydroxide solution and hydrogen gas. So based on the statement, write the chemical equation for reaction of potassium, right, with water. Right, so yang ini dia dah bagi kita, sebenarnya ini ada dah hint dah. Right, so kita akan bagi tahu K plus with H2O. Okay, kita akan produce KOH and H2O. Empat, dua, empat. Salah kat sini. Okay, with water. Tak stable. Empat ni dua ni tak ada. Dua. Cikgu. Yep, saya tengah tengok ni. Stable tak stable? Seimbang tak seimbang? Yes. Produk dia plus H2. Produk dia tak ada H kan? Tak ada H2 saja kan? Tak ada H2O. Pengsan. Itulah pening. Right, okay. So saya pun salah. Masa pun pening juga. Dua. Okay, betul lah saya buat tu. Cuma tadi saya ada O extra kan? Right. Right, a piece of burning sodium is placed quickly into gas jar containing oxygen gas. State the observation. So yang ini kamu kena state the flame. Right, state the flame. Right, what the color. Right, state the type of the compound. Okay, so sekarang ini adakah dia covalent, adakah dia ionic. Right. So sebab tadi kan dia masih lagi tanya, so yang ini sebenarnya ionic bond. Nampak? Kan? Ini salah SPM sebab dia tanya compound. Kita jawab ionic bond. Salah. So kita kena jawab ionic compound.
Right, okay. Again, nampak dia combine lagi dengan apa nama chapter 5, chemical bond. So, draw the electron arrangement of compound in D2. Right, macam tadi jugalah lukis yang itu, cuma jawapan daripada Melaka dia bagi begini. Dia bagi yang ini. Alright, nampak dia tak ada nukleus alright. So dalam skema, sebab yang ini adalah electron arrangement Electron arrangement tak semestinya ada nukleus. Right, the best bagilah nukleus. Dalam bulatan pertama itu kamu tulis dia punya elemen. Cuma bermasalah dengan O nanti, dia akan ada bracket-bracket tu. Dia akan jadi pening sikit dengan O tu. Right, so lukis yang macam ini. Right, kita ada setengah jam lagi. Saya nak pergi kepada muka surat. Saya tak pasti. So far okey kan yang itu. Saya nak pergi kepada chemical bond. Right, kita nak tengok sikit tentang chemical bond. Right, dalam chemical bond ini, yang pertama kita kena faham tentang group 18. Right, group 18, group noble gases, dia memang no chemical properties. Right, sebab apa? Dia dah stable. Right, masalahnya dalam SPM, stable ini memang tak dapat markah. Right, tapi kita sebut sekarang ni dia to achieve the stable electron. Right, kalau dalam SPM, dia suka untuk kamu tulis electron octet arrangement. Right, dia suka perkataan octet electron arrangement. Dia suka yang ini. Dia tak akan bagi kamu kalau kamu tulis stable. Tapi boleh stable octet electron arrangement. Itu tak ada masalah. Jangan stable electron arrangement. Kalau kamu tak ada perkataan octet ataupun duplet, itu memang dia akan hilang markah lah nanti. Right, dalam chemical bond ini, yang sangat penting, kebanyakan soalan dia akan tanya tentang covalent. Kemudian dia akan lebih kepada ion. Lepas itu baru dia pergi kepada hydrogen bond, dia pergi kepada dative. Dan jarang-jarang soalan kita jumpa adalah metallic bond. Metallic bond tu, itu memang sangat jarang lah. Right? Okay, chemical bond can be formed by transfer of electron dan juga sharing of electron. Right? So, kita tak boleh sebut dia akan donate electron. Itu salah Biasanya kita akan kata dia transferring ataupun sharing. Right, dia transfer or sharing. Sebab transfer itu adalah donate and accept. Right, so what we must know how to draw the ionic substance lah. Right, kalau saya suka untuk kamu cross dulu. Maksud saya di sini, start with cross method between atom of element involved. Yang ini sebenarnya kita nak dapat idea. Right, kita nak dapat idea berapa A, berapa B yang bertindak balas membentuk formula kimia tu. Itu maksud saya sebenarnya. Determine the number of atom of element involved. Start, draw the electron arrangement of atom of element that has smaller ratio. Contohnya Mg1, Na2O. So kita akan mula lukis O dulu diikuti oleh sodium satu kiri satu kanan. Itu sebenarnya saya punya point kat sini. Right, dan kemudian kita draw electron arrangement of atom, bracket. You see, not include the valent electron. Maksudnya kalau tadi 282, 281 kita hanya buat, right, sepatutnya 281. Okay, kita make it 28. Right, kalau 282 2.8.2 kita make it jadikan dia 2.8.
Right, berapa yang elektron valent dia itu kita letak atas bracket. Right, make it bracket, then put the charge based on the valent electron, then follow by the positive. Cuma satu kita takkan tulis satu positif Memang SPM IUPAC kita tak buat. Right, for non-metal ion, yang ini kita akan draw electron arrangement of non-metal. Right, contohnya kalau kita buat klorin, dia adalah 287, 2.8.7, kita make it 2.8.8. Right, kita make it kan dia, memang kita kena. Right, kalau oksigen dia adalah 2.6, kita make it dia jadi 2.8. Right, berapa yang kita receive, kita buat macam tadi. Kalau satu kita takkan tulis lah, tulis satu dash. Right, kalau dua dash. Right, dan kalau kamu perhatikan tadi, banyak yang kita jumpa dalam soalan adalah sodium oxide kan. Right, sebab dia biasanya dalam 20 yang pertama kita tak akan disuruh lukis copper chloride, tak mungkin. Right, sangat-sangat tak mungkin Biasanya kita akan dilukis sodium oxide, sodium chloride, water, carbon dioxide, dan paling tak tahan dia suka suruh kita lukis CCl4, carbon tu, carbon 1 Cl4, tetrachloromethyl. Yang itu memang dia punya favorite. Right, okay, magnesium fluoride. Right, kalau nak buat untuk essay, ini yang saya punya guidance. Right, so kalau kamu baca nanti, kamu akan nampak everything dia mesti ada atom. Right, so kita akan tulis nanti, alright. Jadi kita biasanya boleh buat 442 sebab yang ini mewakili yang 34. Right, substance form is ionic compound with ionic bond. So electron arrangement of what metal atom we talking is berapa-berapa. Then metal atom donate number of valent electron to achieve the octet or duplet. Because lithium is 2.1. So lithium ion we get 2 duplet. Right, so metal ion form something lah, then the half equation. Right, so metal electron arrangement of non-metal atom is blah blah blah. Then non-metal atom again receive number of electron to achieve octet or duplet. So non-metal ion is formed, then half equation. Kamu boleh refer kepada textbook, saya tak ingat muka surat berapa. Oxygen is 2 electron to produce O2 minus. Yang ini dia jadi pening sikit. Right, normally kita akan buat dalam equation yang lain, kita akan buat dia jadi 4E to produce 2O 2 negatif. So yang ini boleh refer buku lah. Right, memang dia bagi yang atas. Right, dekat sini pun nanti dia boleh bagi macam itu sahaja. Right, so dia macam itu. Sebab kita talking about atom. Right, kalau kita buat yang macam contoh, kan selalu kita akan buat half equation adalah begini. Kita akan buat begitu kan. Cuma dalam chemical compound ni, dia lain, chemical bond ni dia lain sikit. So kamu boleh refer buku teks, dia bercakap tentang atom. Right, so the diagram. Right, formation of covalent compound. Faham tak nak lukis covalent compound ni? Ada setengah dia tak faham nak lukis dan tak ni Dari segi untuk cross method hidrogen sepatutnya kita akan dapat H2. Cuma bila kita drawing dia,
Kita akan drawing dia adalah seperti ini. Kita akan silangkan dia. Right, so kita silangkan dia. Saya tak tahulah pensyarah kamu cakap macam mana. Alright, dia kalau kamu tengok textbook, dia akan letak dekat dalam. Saya tak sure pensyarah cakap macam mana. Alamak. Macam mana nak gerakkan dia. Dia patut lukis macam itu. Kalau ikut buku teks, ini dia punya diagram. Alright, okay. Kalau buku teks. Tapi kebanyakan cikgu, kalau kamu pergi tuition, kamu pergi ni, saya tak sure pensyarah kamu, dia akan letak macam ini. Dia akan letak pada dia punya shell, bukan? Right, kalau kamu tak percaya saya, kamu boleh download buku teks yang bawah Kementerian Pelajaran, dia memang dekat tengah-tengah, center. Right, so dalam SPM dia pun kontroversi. Yang tengah-tengah itu kadang-kadang susah juga dia orang nak terima. Saya pun tak faham kenapa. Tapi buku teks, setiap kali tukar silibus, setiap kali salin buku teks, dia tetap di tengah. Dia memang macam itu. Okay. So the best adalah buku teks. Cuma SPM dia tak tahu kenapa dia suka macam ini. Dia pada dia punya shell dia. Right, okay. Kalau kita nak lukis dari segi klorin, right, kita akan lukis macam inilah sebenarnya. Cuma kita kena lukis, right, satu shell, dua shell dan kita kena ada shell. Biasanya kita, okay, kita akan lukis macam inilah. Maksudnya yang ini dia ada 3 shell, 28. Klorin dia akan ada 287. Right, yang kita kena faham, right, 7 itu hanya satu sahaja share. 6 simpan. Right, yang ini kena jelas Maksudnya sekarang ni kita ada 7 valent elektron, betul. Dan 7 itu kita hanya share just only one. The 6 we keep it. Right, so sebab itu bila kita lukis, katakan kita dah lukis dia bersilang. Right, bila kita lukis dia bersilang, so kita hanya bersilang dekat sini hanya macam ini, satu-satu. Ini, right, boleh tak kita buat X pangkah? Boleh, tak ada masalah. Right, okay, so saya nak tukar warna. Dalam filter kuning, alright, okay. So yang luar dia adalah 6. Macam itu. Allah. Dia macam itu. Right, maksudnya sekarang ini dia memang ada 7 tapi satu saja kita share, yang lain kita simpan. Alright. Okay, begitu juga dengan carbon dioxide. Yang soalan SPM suka adalah CCl4 yang ini tetrachloromethane. Right, untuk membuat AC yang ini kalau kita tengok
Right, substance form is covalent compound with covalent bond. Electron arrangement of non-metal atom. Sekali lagi is. So valence electron is what? So non-metal atom is needed more electron to achieve octet electron arrangement. Right, nombor 8 ini yang penting. Right, so the number of atom, katakan tadi kan, kita kalau dah dapat di sini katakan contohnya adalah H2O. Kalau H2O, 2 atom hydrogen contribute. Dia guna perkataan yang itu, contribute. Right, contribute. Dia tak sebut perkataan sharing. Right, yang terakhir sebelum kita jawab satu atau dua soalan. Right, property of ionic and covalent compound. Dia suka tanya kamu nanti melting point. Right, so melting point and boiling point. Yang ini dia akan tanya tentang ionic dan juga covalent lah. Untuk dative, untuk hydrogen. Yang itu saya nampak dia lebih kepada application lah. Kalau tengok kebanyakan soalan-soalan objektif pun banyakkan dia adalah application. Bila you buka buku, kenapa kan kena basahkan jilat dengan, kan ada setengah orang dia jilat jari telunjuk dia tu kan untuk dia kira duit dan sebagainya. Itu sebenarnya dia membuat hydrogen bond. Yang rambut melekat-lekat, itu adalah hydrogen bond. Right, cuma yang dekat sini yang biasanya kita lebih bincangkan iaitu adalah physical state, kemudian melting point. Right, physical state ni sebab ionic bond, ionic compound dia strong. Dia ada strong electrostatic force yang ini. Right, manakala untuk covalent kita ada weak intermolecular force ataupun van der Waals tu lah. Right, weak van der Waals force. Alright, van der Waals tu sebenarnya lebih kepada molekul-molekul Right, kemudian melting point, boiling point, kita ada sama, kemudian ada high heat energy. Kemudian yang ini salah ni kan. Betul kan? Betul kan saya salah tu. Low heat energy absorb. Kemudian electrical conductivity, yang ini solid Tolong ingat untuk ionic, solid cannot. But molten, leburan, molten or aqueous solution, yes. We can conduct electricity in molten or aqueous solution. Right, yang bila kita bercakap tentang elektrik ni, sebenarnya kita bercakap tentang free moving ion. Right, so because of covalent is non-metal, maka dia adalah no free moving ion. Sebab itu dia cannot in solid, liquid and gas. Right, kemudian dia soluble in water, insoluble in water kalau untuk covalent. Kemudian kita ada organic solvent iaitu alkohol lah. Dia ada macam-macam lagi lah nama dia kan sekarang ni. Benzin lah, toluene lah, apa benda kalau dia cerita tentang organic solvent ni. Right, uses of covalent compound as a solvent. So disebabkan organic solvent ni dia boleh dissolve, so many covalent compounds such as alcohol, acetone, ether and hexane used as a good solvent with high volatility. Right, okay, so kita cuba jawab soalan. Right, kalau ikut Puan Farida, saya ada 2 kelas lagi kan dengan kamu kalau saya tak salah. Dia cakap saya macam ada 2 kali lagi. Mungkin minggu depan boleh kita bincang redox. Ke korang dah expert? Ke bab mana yang korang nak bincang? Biasanya yang korang problem, biasanya acid base dan garam. Acid base and salt dan juga redox kan? Tahu saya yang itulah yang biasanya budak fobia. Alright. So bincang apa? Nak bincang apa minggu depan? Redox atau cuma redox dia besar very big topic. Kalau acid base tu
dia sebenarnya banyak benda nak kena hafal tapi dia tak susah sangat lah macam redox. Redox dia lain sikit. Alright, okay. So minggu depan kita bincang acid, base and salt. Nanti saya cuba sediakan bahan. Alright, acid, base and salt. Acid, base ni tak susah tapi dia boleh kebat. Right, so diagram 2, kita tengok soalan SBP. Diagram 2 show the electron arrangement of gas A. Right, kalau kamu tengok di sini, gas A ni dia ada 3 H, kemudian dia ada 1 N. So this one sebenarnya adalah NH3. So yang ini kita panggil dia amonia. Right, kalau dia jadi NH4, yang ini sebenarnya adalah amonium. Dan ini sebenarnya datif. Right? Yang ini sebenarnya datif. Okay, kalau kamu tengok nanti, kalau NH4 plus 1 ni, ini adalah amonium dan dia sebenarnya adalah datif. Right, NH3 adalah amonia sebab dia masih lagi bersilang-silang. Right, so type of particle in gas. Right, kalau tanya saya gas ini memanglah tak ada jawapan lain. Memang dia dalam gas ini hanyalah molekul. Bab 5. Right, so type of particle. Particle ni kalau kamu ingat lagi hari tu saya dah bagi tahu PAM kan. Atom, ion, molekul. Make sure bila particle ini set dalam kepala is PAM, particle is atom, ion, molekul. Right, sebab yang ini jawapan dia mesti molekul. So what the purpose of chemical bond is formed? Right, only group 18 already achieve octet electron arrangement or duplet electron arrangement. Right, jadi biasanya kita akan guna OEA lah yang ini. Right, kalau kita boleh jadikan dia OEA lah. Octet electron arrangement ataupun DEA, duplet electron arrangement. Right, based on diagram 2, saya rasa this one. Right, type of chemical bond in gas A, because dia berselang-selang, dia bertindih-tindih, so yang ini adalah covalent bond. Right, so explain how the chemical bond is formed. Right, so saya terus saja tunjuk yang ini. Sekejap. Tunjuk dengan jawapan lah, senang sebab kita pun dah, masa pun dah pendek. Ada lagi 5 minit. Alright, okay, so explain how the chemical bond is formed. Right, so 3 atom of hydrogen share a pair of electron with 1 nitrogen. So di sini dia share. Ini yang saya cakap tadi, dia contribute. 1 atom of nitrogen contribute 3 electron and 3 atom of hydrogen contribute 1 electron. Okay, so nak kena gunakan perkataan contribute. Kita tak sebut donate. Donate dia adalah untuk ionic. Right, kalau kita tengok soalan Selangor,
Right, diagram 4 show part of periodic table A, B, C, D, E, F are not the actual symbol of atom. Saya rasa ini yang kita dah buat tadi. Bukan? Belum. Right, element A and E can react with gas D. Right, A and E kumpulan satu. Right, this one lithium, natrium, sodium. A adalah sodium, rubidium. This one is rubidium. To react to form white solid. So between element A and E, which one is more reactive with gas D? So A and E, jadi jawapan kamu hanyalah A atau E. So jawapan dia yang the lower. So which one the lower is E. Right, explain your answer. Alright, reactivity ni tak ada lain dia memang yang pertama dia akan cakap tentang size, kemudian distance. Cuma bila size kena jangan lupa size atom, distance, kemudian force attraction. Kemudian group 1 easier to donate. Kemudian kalau group 17 dia hard to receive. Right, so valence electron at tu bahasa Melayu. Yang ini bahasa Inggeris. The valence electron of atom E is further away from the nucleus compared to atom A. The attractive force between nucleus to the valence electron of atom E is weaker than atom A, or atom E easier to release the valence electron compared to atom A. So tolong pegang yang inilah. Dia sebenarnya mudahnya yang pertama kamu cerita tentang size, cuma size of atom. Right? Size of atom. Size of atom, kemudian distance. Distance between valence electron. Valence electron nucleus. Kemudian force attraction between nucleus to valence electron is weaker. Right, group 1 easier to donate, group 17 hard to receive. Right, size of atom between valence electron nucleus, force attraction nucleus valence electron weaker. Alright, dia macam boleh hafal dah sebenarnya dia punya jawapan dia, pattern dia. Right, so based on the question, element B and C, right, B and C can react to form to use to extinguish the fire. Ini sebenarnya, okay, kita copy, kita paste dekat sini. Right, kita nampak di sini P itu adalah carbon, C itu adalah oksigen. Right, yang ini adalah 2.4, yang ini adalah 2.6. Right, bila kita lukis di sini adalah 4 all must share. Right, so sekarang ni carbon dia mungkin share. Carbon tu ini yang ini adalah single. Kemudian dia boleh jadi C double lah. Right, ini double. Right, dan dia boleh jadi triple macam alkun. Right, yang ini dia hanya dua sahaja, iaitu sama ada oksigen 1 ataupun oksigen 2 macam itu. Right, so lukis, draw the electron arrangement for the compound form. Ini dia mengelirukan sedikit sebab C itu adalah sebenarnya oksigen, B itu yang sebenarnya simbolnya C kan. Dia akan mengelirukan kamu sendirilah dan juga saya bila marking tu kadang-kadang kenapa B, kenapa carbon. Tapi itulah kesilapan soalan ni, dia bagi C dengan D, dia patut bagi C ni kat sini C, kat sini B kan. Jadi dia pun tak pening. Sebab bila saya tengok soalan ni saya pun pening. Right, okay, so ini dia punya jawapan.
Right, explain why compound is suitable used for extinguishing fire involving electrical appliance. It cannot conduct electricity in all state sebab this one adalah carbon dioxide, dia covalent. Ingat tak tadi yang kita bercakap tentang dia punya properties? Covalent cannot conduct electricity in all state because no free moving ion. Right, so element F is used in Haber process to increase the rate of ammonia production. Jadi sebenarnya ini adalah catalyst. Right, because to increase the rate of reaction. Right, state another one special characteristic of element F. Elemen F ini sebenarnya, okey, kita pun tak pasti dia apa. Right, kalau proses Haber sepatutnya iron lah. Kalau Haber kita patut di sini dia adalah iron. Right, jadi others than catalyst, right, we have form color ion, have more than one oxidation number, and can form complex ion. Alright, okay. Habis yang itu. Ada soalan? Acid base, Fe. Apa benda yang Fe ni? Fatul Ahmad, Fe tu apa benda Saya pun tadi saya tak tengok ni. So, jadi untuk minggu depan kita bincang acid base dan garam Acid base and salt. Alright, okay. So, InsyaAllah hari Rabu minggu depan. Selasa, Amali, Rabu. Alright, okay. Ada soalan nak tanya sebelum saya tutup? Halo, ada soalan? Tak ada. Okay, kalau tak ada soalan, kita berhenti sampai sini. Alright, Assalamualaikum semua dan selamat malam. Terima kasih cikgu. Terima kasih, Cikgu. Waalaikumsalam. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu. Sama. Terima kasih, Cikgu. Bye-bye, Cikgu. Good night. Good night. Kau buat apa tadi? Aku rasa